Туркойн Ӏедалша мангал-беттан 6-чохь дӀахьедина, гергарчу шинарин дийнахь дуьйна мраморан хӀорд марш санна яьржинчу кочалх дӀацӀанбан дуьйлуш ду шаьш аьлла. Ӏаламан министро аьлла, хин йолу операци инзаре хӀордан цӀано яр ду аьлла. Фитопланктон олучу хи чуьрчу ораматийн чкъуро лаьцна ду туркойн баьрчаш долу хӀордан хиш. Оцу хиламах олу хӀордан марш. Фитопланктон яьржина Истамбулан къилбечу хӀордан хишца. Цо туризман вочу агӀор Ӏаткъам бина. Цул сов фитопланктон вуно кхераме ю хӀорда чохь дехачу дийнаташна, чӀерийн индустрина. Ӏилманчаша дийцарехь, и маза яржаран бахьанаш ду климатца боьзна хийцамаш, хи бехдар, шайна юкъехь яккхийчу гӀаланаш хӀорда чу хоьцу канализацин боьха хиш долуш. Туркойн Ӏедалшна дагахь ду берриг мраморан хӀорд пачхьалкхо шен Ӏуналле эцна зона хилар дӀакхайкхо, ткъа иштта берца йолу гӀалаша, ярташа хӀорда чу хоьцу хиш цӀандар тергоне эца. Ӏедалша цу кепара 40 процентана лахдан дагахь ду фитопланктонан кхача болчу хица долчу азотан дакъа. Мраморан хӀордца йолчу кӀошташкахь дехаш ду Туркойчоьнан бахархойх доьалгӀа дакъа. Цигахь деш ду оцу пачхьалкхан индустрин 60 процент сурсаташ. Цуьнца цхьаьна официал хаамашца хиш цӀандарна гӀишлош яц ах герга заводашкахь, кхин йолчу индустрин объекташкахь.